Soy Ana María Bejarano, fundadora y directora de Deleite Catering y Eventos. Hoy quiero presentarte 30 lugares para la boda de tus sueños. Este lugar se encuentra ubicado en Ancón, a solo 1 hora de Lima. Es ideal para bodas al aire libre y frente al mar. Aquí podrás celebrar tu ceremonia religiosa, civil o simbólica en la arena. Y la recepción también. En el caso desees celebrar tu recepción en un salón, aquí cuentan con diferentes opciones. En el caso que tu ceremonia sea religiosa, católica, cuentan con una pequeña capilla frente al mar. Cuenta con muchos caminos, miradores y pérgolas que están rodeadas de agua, ideales para realizar sesiones de fotos de la familia, los amigos o solo los novios. Este lugar cuenta con bungalows para tus invitados, donde podrán descansar desde el día anterior de la boda o posteriormente a la boda. Tienen una capacidad aproximada de 24 bungalows con capacidad de 8 personas cada uno. Este lugar rodeado de agua es un lugar encantador. Cada bungalow está totalmente equipado. Tienen una habitación principal y habitación con camarotes según el número de invitados, de 6 a 8 personas. Si deseas casarte frente al mar, esta es la locación ideal. Si te gustó este lugar, escríbenos para asesorarte con la búsqueda del lugar perfecto para tu boda.